Барыгызга тура эфирда сәламләйм. Сак кайтып өлгөрдүм. Бүгүнкү тура эфирга барыгызга сәламләйм. Бүгүнкү тура эфирибиз ул Башкорт 2.0 проекты секторында үтә дип язгайным инде. Башкорт 2.0 проекты турасында әзрәк әйтеп үтәйм. Башкорт 2.0 ул 2014 елдың гыйнварында барлыкка килгән проект. newbashkort.com дигән сайтта интервьюлар басылып килде һәм шул интервьюлар төрле газеттарда басылды. Башкортстан Республикасының газеттарында Киске Өфө, Яшлек, Шоңкар, Тамаша, Башкортстан һәм башка. Һәм 2012 елдың октябрь айында китап булып сыкты. Үтәгез белүегезсә, Башкорт 2.0 исемле китапты мөгаен беләһегездер. Ул китаптар хәзер Өфөдә һатыла, Санкт-Петербургта һәм Мәскәүдә. Әгәр дә һеҙҙең һатып алырға теләгегеҙ булһа, интервьюларҙы уҡырға теләгегеҙ булһа, яҙығыҙ, һорауҙарығыҙҙы бирегеҙ. Нисек был идея барлыҡҡа килде? Тура эфирҙар тураһында күптән инде был уй бар ине, ярты йыл тирәһе. Тура эфирҙар үткәрергә башҡорт телендә, башҡорт телен популярлаштырыу маҡсатында. Өс маҡсат инде. Беренсеһе ул башҡорт телен популярлаштырыу интернетта, икенсеһе ул төрлө башҡорт шәхестәре менән таныштырыу һәм өсөнсөһө ул актуаль һорауҙарға яуапты тиҙерәк табыу. Сөнки әгәр ҙә интервью алып, уны иң тәүҙә интервью алған саҡта кеше менән һөйләш, иң тәүҙә интервью көнөн билдәләйһең, һуңынан һорауҙар әҙерләйһең, интервью алаһың, шунан уны матур итеп яҙаһың һәм баҫылып сыҡҡанға хәтле ваҡыт күп үтә. Шуға күрә хәҙерге ваҡытта һорауҙарға яуапты тиҙерәк табыу өсөн тура эфирҙар актуальлыраҡ тип уйлайым. Бөгөнгө ҡунаҡтар менән дә таныштырып үтәйем. Улар Мәскәүҙә йәшәйҙәр. Мәскәүҙә һәм Санкт-Петербургтағы Башҡортостан студенттары һәм аспиранттары етәксеһе Азат Казакбаев һәм Мәскәүҙәге Шаршау театр студияһына нигеҙ һалыусы һәм уның етәксеһе Регина Ишбулатова. Әйҙәгеҙ беҙ уларҙы саҡырайыҡ. Эфирға көтәм мин уларҙың бында миңә килеүҙәрен. Бына килеп сыҡты. Килеп сыҡты. Сәләм. Сәләм. Беренсе тапҡыр беҙҙең килеп сыҡманы, сөнки мин дөрөҫ баҫмағанмын микән. Килеп сыҡманы, әйҙәгеҙ яңынан танышайыҡ Азат һәм Регина менән. Әйҙә, Азат, үҙең менән таныштырып үт. Үтәгеҙгә сәләм. Минең исемем Азат Казакбаев. Мин Күмертау ҡалаһынан. Үҙем Мәскәүҙә 2011 йылдан. Мин үҙем Мәскәү һәм Санкт-Петербург студенттар һәм аспиранттар ассоциацияһының етәксеһе һәм дә Мәскәүҙә күп эш башҡарабыҙ. Азат, һин Мәскәүҙә нисә йыл йәшәйһең? Мәскәүҙә 8 йыл, йәй көнө 8 йыл буласаҡ. Мин уҡырға Мәскәүгә килдем һәм дә Мәскәүҙә ҡалдым. Һәм 2018 йылдан һин ошо ассоциацияның етәксеһе. Эйе. Аңлашылды. Регина? Мин Мәскәүҙә нисә йыл һөйләйем? Нимәне һөйләйем? Регина, һин Мәскәүҙә нисә йыл һәм Шаршау үҙеңнең студияң тураһында ла. Мәскәүҙә мин 15-нсе йылға килдем беренсе тапҡыр. 1 йыл йәшәнем дә, шунан кире ҡайтып Башҡортостанда Сибай театрында генә эшләп алдым. Шунан һуң кире ҡайттым, Мәскәүгә ҡайттым дип һөйләйем уже. Бына 3-нсе йыл була инде. Шаршау театрын килгәстә алдайым, 3-нсе түгел, 2-нсе йыл, с перерывом, получается, 3 года. 2 йыл Шаршауға сентябрьдә асҡайныҡ, бына сентябрьдә 2 йыл тула, ала бирһә. Ошо бәләкәй генә 2 йыл эсендә һин Шаршау студияһының нигеҙ һалдың һәм уның етәксеһе булып, ошо арала 2 спектакль ҡуйып өлгөрҙөгөҙ. Шулаймы? 2 спектакль хәҙер 3-нсеһендә эшләйбеҙ һәм спектаклдәрҙән башҡа беҙ төрлө кисәләр үткәрәбеҙ. Бына шиғриәт кисәһе үтте һәм дә беҙҙең мастер-класстар, төрлө
актерларны, режиссерларны сакырып студенттар менен очрашабыз инде. Кичәләр үткәрәбез. Ошо очрашуулар барыһыла ул мына тәүге тапкыр башкалага килгән безнең студенттар өчен файдалы бит инде. Һәм шулай улар өчен ул нык кыйммәт түгел аңлавымса. Шулай бит. Кыйммәт? Ну, улар өчен сыгымдар талап итәме? Юк, барыһыла бушлай эшләнә. Безнең театрга взнос кына бар. Ул взносты без үзебезнең өчен инде шул спектакльдәр әлбәттә күп кенә акча талап итә бит инде. Шул декорация, реквизиттар, костюмнарга үзебезгә түләйбез инде. Шулай килеп. Менә ни өчен бүгін ең беренче безнең ошо Башкорт кино проекты секторындагы тәүге кунактар Азат һәм Регина, чөнки үзебез бөтәһе ишетеп белә, Башкортстанда аларны без ситтә яшәбез, Санкт-Петербургта без ишетеп беләбез, Мәскәүдәге яшьләр бик актив, улар төрле шундай ҙур саралар үткәрәләр. Менә мин Регина менән таныштым, нисек итеп ул безнең Санкт-Петербургка Шаршау студияһы менән гастрольдәргә килделәр бит инде. Һәм менә яңарак кына уларның Мәскәү Һылыукайы исемле ҙур матур конкурстар үтеп китте. Һәм ошо конкурс нигеҙендә беҙ бүгенге теманы ҡарап һөйләшеүҙе алып барабыҙ. Ошо конкурс һәм башҡа саралар миҫалында бүгенге бит инде беҙҙең тема ул атала, хәҙер әйтәм, ҡарайым да. Тема ул үҙ көсөң менән уңышлы сара үткәреү серҙәре. Мин әҙерәк үҙгәртеңкерәп тә әйтермен, үҙ көсөң менән нисек итеп социаль сара үткәреү. Сөнки беҙҙең бит инде һеҙҙең саралар ул йәмғиәт өсөн, һеҙ уның өсөн коммерция нигеҙендә түгел, бушлай тип әйтергә лә мөмкин бит инде. Шуға мин беренсе ошолай итеп тезистарҙы ҡарап үтәйек. Беренсе тезис ул сараны уңышлы үткәреү өсөн төп 3 шарт. Менә һеҙ Азат та етәксе булыр алдынан да ул активист булып күп саралар үткәреп йөрөнө бит инде. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Төп 3 нимә кәрәк сараны яҡшы һәм уңышлы итеп үткәреү өсөн? Баштан әйтәйем инде, бөтә ассоциация, проект һымаҡ ул беренсенән йәмғиәт һәм социаль проект. Шуға күрә бөтә беҙҙең саралар ул бушлай үткәрелә. Йәки ҙур аҡсаға үткәрелмәй. Шулай итеп әйткем килә. Топ 3 шарт сараны үткәреү өсөн ул беренсенән ҙур команда булырға тейеш. Ҙур команда эшләргә тейеш, үҙенең проекттарын ҙур сарала үткәрергә. Мәсәлән, Мәскәү Һылыукайы проектында күп кешеләр үҙләренең проекттарын анда күрһәттеләр. Беренсенән бик матур концерт булды һәм уларның алып барыусылары ул Шаршау театрының актерҙары. Һәм улар бөтә проект буйынса, бөтә Мәскәү Һылыукайы буйынса матур итеп уны үткәрҙеләр. Унан тағын да шул Мәскәү Һылыукайында беҙ пресса менән эшләнек һәм дә интернетта төрлө видеоларҙы сығарҙык һәм шул видеоларҙы эшләне беҙҙең Башлайк проекты. Тағын да шулай итеп матур итеп бейенеләр беҙҙең Алтынай ансамбле. Бына шулай итеп ҡыҫҡаса әйтһәм, ҙур байрамды ҙур команда менән эшләргә генә кәрәк. Һәм ошо ҙур команда үҙ эштәрҙе эшләһендәр. Һәр кем үҙ эшен эшләй. Шулай театрлаштырылған ҙур тамаша һәм ул театрлаштырыу, ошо тамашаны эшләү, ул менә Регинаның уның Шаршау командаһына уны төшөрөү һәм бөтә халыҡҡа күрһәтеү. Башлайк, матур итеп биҙә ул Алтынай һәм башҡалар. Шулай уҡ кемдең проекттары юҡ, улар организацияла ҙур эш эшләнеләр. Сөнки Мәскәү Һылыукайы ул концерт ҡына түгел, Мәскәү Һылыукайы ул ярмарка, ул баҙар, һәм дә Мәскәү Һылыукайы ул килгән ҡунаҡтар менән эшләргә. Сөнки
зур байрамды эшләргә теләгең бар икән, шул байрамды матур итеп эшләргә кирәк. Шуңа күрә безнең команда бер 60 кеше булды. Оештыру комитетыбыз тирәйтегендә оргкомитет 60-80 кешедән торды. Һәм һәр береһе үз эше белән булышты. Һәр кемгә үзенең роль, һин буның өчен яwaплы, һин буның өчен яwaплы, һин буның өчен яwaплы. Шуңа матур сараны оештыруда беренче шарты команда була дип әйткән килә. Әйе, дөрес килешәм. Икенче шарт ул ничек әйтергә? Поддержка. Поддержка түгел, помещение. Помещение бездә кайда үткәрергә? Кайда үткәрергә? Бар командаң, Урының булырга тиеш. Идеяң бар, бuna кайда үткәрергә урының юк. Шуңа күрә шул урындарды табырга кирәк, шул урындар буенча эшләргә кирәк, кешеләр белән һөйләшергә, куркмаска, һорарга, безгә ярдәм итегез дип әйтергә. Шуңа күрә помещение ул икенче шарт һәм шул помещениелар буйлап эш барга тиеш. Бuna Мәскәү халыкка 6 ел бара битендәме? Һәм 6 ел эчендә төрле урындарда үтте. Бuna быел без үткәрдек дворец культуралы һәм бuna шунда икенче сәхнә, икенче свет, икенче звук, шуга масштабное мероприятие тидер битендә. Масштаб шуннан күренә башлай. Шуннан бuna кайһы урынды без хайлап алыр бит икән. Бәлки генә актовый залда үткәрһәң шулай була. Өфенән әйтәйек, зур конгресс холда үткәрһәк шундай була инде масштаб. Шуңа күрә бuna Мәскәү хулкайды без эшләнек, без хайланып масштабный дигән урынды һәм дә бу помещение яхшы булырга тиеш инде тиләр. Бuna мин үземнең театрымдан да әйтәм, спектакльләрдә куйганда мин уйлай башлайм. Хәзер без ниндәй сәхнәләр күрһәтә алырбыз икән дип. Чөнки бәләкәй генә сәхнә булһа, ул икенче декорация, икенче уен, зур помещение булһа, унда актерлар уже подача другая. 17-нче рәткә тиклем ишетелһен дип һөйләргә тиешләр. 17-нче рәттә кешеләр илап, көлеп утырырга тиешләр. Һәм шул помещение һорауын бuna беренче шарт команданы әйдәң итендә, шуннан уйлайһың, кайда буласак, кайда булудан күбеһе тора, күп нәмәләр тора. Аңлашылды. Һәм менә мин комментарийлар югалмас борын укып үтәм. Афариндар дип язалар, төрле региондардан бергә кушылалар. Менә Ишембайдан һезгә менә шундай комплименттар иткерәләр, сәламдар иткерәләр. Языгыз, ду рәхмәт һезгә. Языгыз, һораударыгызны бирегез безгә. Менә кызларга. Һәм дә өченче шарт ул спонсорлар һәм ярдәмчылар. Ярдәм. Команда булһала, урыны булһала, бuna ниндәй бүләктәр була, нисек һез фотосессия үткәрәһегез, нисек һез күлдәктәрне кайдан алаһыгыз, нисек һез шул сараны шулайтып зурайтып күрһәтәһегез, ул вис безнең спонсорларга, безнең кем безгә ярдәм итә. Шуларның эше һәм ябай кешеләр дә ярдәм итә алалар. Әмма дәүләттән дә кирәк безгә ярдәм, чөнки шул ук әйтеп бирәк, сараны уйлагандан һуң һиңә пока разрешение не дадут, барыбер эшләй алмаң бит инде. Шуңа бу пунктта әйтеп китергәрәк, безгә Мәскәүдәге булган вәкиллек, безнең республикабызның вәкиллеге ярдәм итте. Шул репетицияларга урын, бергә килеп караудары, безнең турында һөйләүләре, шул ук бuna безнең турында белһендер дип БС каналын сакырһак та, шул вәкиллектән һораудар,
хаттар язылһа, икенче рәвештә безнең менән һөйләшәләр, әңгәмәләр. Һәм дә монда әйтергә кирәк, бына безнең вәкиллеге, ул, ничек әйтәм, это не благотворительный фонд, они именно в рамках своих полномочий. Шуңа күрә шулай ярдәм, помещение репетицияларга һәм дә шулай хаттарды язырга, теге зур кешеләрне сакырырга, был бик зур эш. Шуңа күрә без шул яктан ошына алабыз, теге яктан ошына алабыз. Бар, бuna например, мәсәлән, дәүләт әдрәк ярдәм итә, уннан зур спонсорлар, кем безгә зур бүләкләр бирә. Уннан безнең якташлар, кем безгә так шулай да аксамнан ярдәм итә. Бuna берниндәй мастер-классты үткәрергә таксига алакса кирәк. Бер ниндәй реквизит алырга шул кирәк. Шулай бәләкәй шулай һатып алаһың да, аннан зур сумма килеп сыга. Шуңа күрә мелочтарды кеше аңламай, шул грамоталар, ленточкалар, шул жюри өсөн һаулыла һанап китә башлаган, күп кенә акса китә бит инде. Зур спонсорларды, чтобы привлечь, кирәк бит инде күрһәтергә, бuna ни өсөн без уны эшләйбез, нимәгә ул кирәк, уларга нинди выгода дип әйтәйек инде. Бәләкәй кешеләрнең, бuna без бәләкәй кешеләр дип әйтәйек, үзебезнең эшебезне зурайтып, матурайтып күрһәтһәк, безгә спонсорлар уже килә. Шуңа шул ук моментта, шул ук вакытта әйтеп китергәрәк. Ябай кешеләр дә бuna Мәскәү һолукае була дип ишетеп, безгә шундай кешеләр дә булды. 1000 сум бирәләрме, 2000 сум бирәләрме, 3000 сум бирәләрме, шулай итеп безгә ярдәм итеп, шуннан зур спонсорлар күреп, бuna ниндәй поддержкалары, ниндәй ярдәмдары бар, без дә бирәйек әле дип безгә ярдәм иттеләр. Һәм дә ошо сара безнең матур, шундай зур кимәлдә үтеп киткәс, зур кешеләр безгә килеп, buna sir итеп әйтәме, килделәр дә безгә әйтәләр. Икенче ел ниндәй ярдәм кирәк була, миңа языгыз, 2 ай элек язып бирегез, миңа күп макса кирәк, нимә өчен кирәк. Шул ярдәмчылар бездә килеп тору бик күңелгә рәхәт инде. Димәк, без Азадай. Быел без шулай спонсор, әйдәгез, бuna кем аксалар бирә, кем бүләктәр, кем анда хаттар яза. Бөтәһе лә быел Башкортстандан булды. Бөтәһе лә башкорттар, урыслар, татарлар, но Башкортстандан. Шуны куандыра. Ошо 6 ел эчендә төрле спонсорлар, төрле яктан ярдәм булды. Быел жюрилала башкорт фамилиялар, безнең якташлар, шул спонсорлар да безнең якташлар, бында Мәскәүдә үзләренең бизнестарын асып, аксалы кеше булып, зур түрдә утырган кешеләр, директорлар безгә ярдәм итү бик куандырды инде. Димәк, беренче шарт булды ул яхшы оештыру өчен беренче шарт ул команда булу, икенче шарт яхшы урын булу, урын ни тиклем яхшырак, шул тиклем кисәнең дә, сараның да кимәле югарырак, һәм өченче ул ярдәм булуы. Ярдәм быел Башкортстандан бик күп булган һәм спонсорлар безнең якташларыбыз арасында күп булган. Мәскәүдән башкорт халкынан. Мәскәүдәге башкорт халкынан. Мәскәүдәге башкорттар һәм безнең Уфадагы дуслардан. Әйе. Быел спонсорлар, моны бер ялап кына икенче һорауга күстек бит инде, ничек итеп реклама бирүчеләр менән эшләү, как работать с рекламодателями дип язганык, һәм бюджет ничек акса табырга, реклама бирүчеләр менән эшләү дигән һорауга һез җавап бирдегез дип тә әйтергә була бит инде. Сер булмаһа яки сер булһа әйтмәгез, менә бюджетта ниндәй шундай сараны үткәрүдән, менә күптәр өчен кызыктыр дип уйлыйм. Якынса. Әгәр без бартер менән килгән бүләкләрне һанаһак, 4 ел.
300-гә якын. Мына Ямгыят эше өсөн әлбиттә ул бик зур сумма дип уйлайм. Чөнки үзебезнең башкортлар өчен, ситтә яшәүче башкортлар өчен үз кулың менән эшләгән, бергәләп, шулай итеп туплап, шундай зур сумманы эшләү мин бик яхшылык дип уйлайм. Һәм мына тагы ла өстәп әйткем килә инде. Шулай спонсордар табу, реклама бирүчеләр менән эшләү, ул шулай ук тагы ла бер төп шарттыр дип уйлайм. Етәкченең шулай итеп эшләй белүе. Һәм кем саралар үткәрергә теләй, буны үзләренә язып алып, иттеренә һалып куйгандар дип әйтергә теләйм инде. Без бына мин ошо сараны үткәргән вакытында, мына подготовительный период әйтәйек, әзерлек барганда, мин уйлайм, хәзер кайдан акча табырга дигән һорау бездә туа бит инде шул сараны уйлаганда. Шуннан мин хәзер телефонда алсам да карайм, һәр минең ниндәй дустар, контактлар бар. Уйламаган кешеләр ярдәм итәләр. Шуга бөтәһенә дә бына куркмаска кирәк, өндәшергә, һорарга, әйтергә, бына минең шундай сара булырга йөрүй, нимә менән ярдәм итә алар. Бына человеческий ресурс әйтәйек, безнең человеческий капитал ул намного важнее. Бына кеше менән аралашып, бына һине лә Эльвира, без һинең менән таныштык һәм һезнең менән бына Питердагы булган башкортлар менән танышып, театрыбызга алып барып күрһәтү, ул бик зур шатлык инде. Бында бул 4-нче шарт, ул кешеләр, бына кешеләр булырга тиеш. Бәйләнештәр, шулай. Бәйләнештәр. Бик килешәм һезнең менән. Әйдәгез, өченче һорауды пиар компания дип атагайнык. Пиар компания турында ла һөйләп үтергә, ничек итеп насара үткәргәндә дөрес итеп пиар компания алып барырга. Реклама эшләү дөрес итеп. Безнең бына оештыручыларның комитеты бар бит инде. Бына шуларның арасында без башлайык дип әйттек бит инде. Безнең команда бар. Улар шуның өчен яуаплы. Посттар язырга, видео төшерергә, фото төшерергә. Хәзер бит интернет селтәре бездә Бөтен нәмә интернетта, бөтен нәмә интернетта, һәм без бына Мәскәү Хулукай турында һөйләшкәс, безнең быелгы шарт булды кызлар өчен, улар көн ашамы, көн һайынмы пост язарга тиештер. Һәм интернет селтәрендә безнең хэштег Мәскәү Хулукай 2019, улар яза башлаганнар. Ул да зур бер пиар компания булды. Шуга аудитория безнең киңәйде. Шуннан башка шул башлай каналының бездә кызлар посттар язды, статьялар язды, кызлар егетләр фото төшерде, видео төшерде. Шул твиттер. Һәм дә бына пиар компания ул бына без ябай кешеләр арасында үткәрелә, һәм дә зуррак кешеләр арасында, спонсорлар арасында. Бына һез киләһегез спонсорга һәм әйтәгез. Бына безнең зур байрам 500 кеше була, һәм дә то есть тут надо действовать на опережение. То есть у вас еще мероприятие большое, это пример, да? Но вы о нем должны говорить так, что оно большое. И оно действительно будет большим. И шулай итеп интернетта ла шулай итеп язырга кирәк. Безнең бына без яздык. У нас грандиозное шоу дип яздык. Шулай итеп килеп сыкты. Әгәр дә һез безнең килегез, ярабай. Матур итеп зурайтып язырга кирәк. Чөнки кеше тик шулай зур сарларга гына ярта йөрергә. Әмма ләкин бына шулай итеп бәләкәс әйтеп, по-скромному если бы мы писали, то это бы не привлекало. Һәм дә берәй ниндәй Йондоз булырга тиеш. Шуңа күрә быел без Рушан Валиевны сакырдык. Уны бөтәһе лә белә, башкорттар, кем якташтар, кем Башкортстандан. Һәм дә шулай итеп ул зур эште безгә эшләгән. Пиар компания ул хату бит инде. Ява әйткәндә хату шул нимәнән дә хата алаһың, шуны хатаһың бит инде алып бирәһең. Шул. Нәселләрендә генә бирдек.
Безнең турала икенче телевидениела генә яңалыкта әйтеп бирделәр. Унан кеше күп булмагандыр. Бөтәбез дә беләбез, хәзер бөтә өлкәннәр дә бөтәләй интернетта утыралар, контактта, шуға барыһы ла күрделәр дип уйлайм. Мин үҙем сарала булмаһам да булган һымак булдым бит инде, сөнки бөтәһе яҙҙылар, реклама бик яҡшы барды. Мин бөтә активисттарға, бөтә минең дуҫтарыма, бөтә кешеләргә кем эшләй ошо командала, уларга зур рәхмәт әйтергә, зур рәхмәт әйтәм һәм дә улар зур кешеләр. Если бы не они, то ни одно бы мероприятие, ничто не проходило. Я здесь вот хочу сказать спасибо всем тем, кто в моей команде. Рәхмәт, ысынлап та командағыҙ һеҙҙең, мин килешәм, мин үҙем дә бит инде декабрҙа, 16 декабрь Башҡорт 2.0 китабының презентацияһын үткәрҙем бит инде, унда ла башлай командаһы видео, фотоға төшөрөп һәм Азат менән да бергә эшләнек бит инде. Шуға күрә һәм үҙебеҙҙең дә шундай мына беҙҙең хәҙер Нәзифә бит инде Аманат Башҡорт йәштәре ассоциацияһында шундай командала кешеләр булыу әлбиттә бик шәп. Һәм как раз һеҙҙең командалар ҡушылды. Азамат Мурзабаевҡа сәләм, йоу сәләм тип яҙҙы. Регина, һинең ошо ниндәй спектакль, һин 2 спектакль ҡуйҙығыҙ, әйме? Әйе. Берәүһен беҙ күрҙек һәм беренсеһе ҡайыныһы уңышлы булды тип әйтә алаң әле, икеһе лә уңышлы булдымы? Икеһе лә бер кимәлдә уңышлы булды тип әйтә алам. Сөнки беҙҙең тамашасыбыҙ ҡалды, матур тойғолар менән ҡалды, яҙҙылар, беҙгә рәхмәт һүҙҙәрен уҡып, шунан тағы спектаклдәрегеҙ ҡасан була тип көтөп, беҙҙе һорайҙар инде. Шуға матур үтте, рәхмәт, һеҙгә лә рәхмәт, беҙҙе саҡыр, беҙгә Санкт-Петербург ҡалаһында оҡшаны, тамашасыларында күп булманы, әммә ләкин әллә ниндәй йылылыҡ булды. Шуны әйткем килә, беҙ берҙәм булһаҡ, бына шул командала берҙәмлектә тора бит инде. Беҙҙең бер идея, бер цель, шуның өсөн генә беҙ китеп барабыҙ ҙа, шуға теге егеттәр, ҡыҙҙар Азаттың командаһынан, улар бер цельгә бергәләшеп, берҙәмлек менән шулайтып барғастар, шуға беҙҙең бар сараларыбыҙ матур үтә. Әгәр ҙә бына беҙҙең башҡортса цель нисек була? Маҡсат. Беҙҙең бер маҡсатыбыҙ булһа, беҙгә әйтергә лә бер нәмә лә кәрәкмәй, аңлатырға ла кәрәкмәй, кеше үҙе аңлай, нимә эшләргә кәрәк. Ҡыйынлыҡтар тыуһа, унда тегенән һорап, бынан һорап, нимә эшләргә тип йөрөмәйҙәр. Улар беләләр, беҙҙең маҡсатыбыҙ бер, шуға уже решение проблема белеп китеп баралар эшләп. Шулай килешәм һеҙҙең менән һәм һеҙгә ҙур рәхмәт әйтәм. Һеҙҙең әгәр ҙә һорауҙарығыҙ булһа, бөгөн беҙҙең тамашасылар яҙып өлгөрөгөҙ, хәҙер беҙ тиҙҙән хушлашабыҙ, сөнки мин алдан әйткәнемсә, был һөйләшеүҙәр ҡыҫҡа ғына булырға тейеш, сөнки мин уйлауымса, ошо ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә Азат менән Регина шундай яҡшы фекерҙәр әйттеләр тип уйлайым, бик фишкалар әйттеләр, нисек итеп яҡшы, уңышлы сара үткәрергә, кемдер блокнот менән ручка менән блокнотына яҙып та алғандарҙыр тип уйлайым. Һәм шуға әгәр ҙә һорауҙарығыҙ булһа, биреп өлгөрөгөҙ. Эльвира, үҙемә һүҙ алайыммы? Эйе. Һин бик ҙур эш башҡараһың. Шул китабыңдан башлап, хәҙер бына интервьюларға күскәнһең. Беҙҙең өсөн шундай ҡыуаныс һәм беҙҙе беренсе булып саҡырыуыңа беҙҙең өсөн честь әйтәйек инде. Рәхмәт һиңә шундай эште башҡарыуыңа, беҙҙең единомышленник, беҙҙең маҡсаттарыбыҙ бер, һәм шулай да артабанда киләсәктә берҙәм булайыҡ, бергә төрлө проекттар эшләйек, һиңә лә уңыштар теләйбеҙ. Ҙур рәхмәт. Һәм дә һүҙем бар. Бына беҙ төрлө ҡалаларҙа йәшәйбеҙ. Һәм дә беҙҙең маҡсаттарыбыҙ бер. Шуға күрә беҙ эште бергә эшләргә тейеш. Һәм дә беҙ һеҙгә йөрөргә тейеш. Һеҙ беҙгә йөрөргә тейеш. Һәм дә шулай итеп артабан беҙ
шул бердәмлекте көчлерәк эшләйек һәм дә һез безне сакырыгыз, без һезне сакырабыз. Бына быел без уйланык та нишәп бына безнең конкурска Санкт-Петербургтан килмәгән икән кызлар. берәй кыз артабан без уйлайбыз килер. Бер нисә кыз килһен. Шул ысынлап та каландыра. Өфелә ассоциация молодежных землячеств бар бит инде. Уларга да сәлам, бәлки күрерләр. Шул Питерда һез бар, корылтайыгыз бар, аманат бар. Без бердәм булганга шундай зур уңыштар бездә. Шулай килешәм, ысынлап та, әгәр дә бергә эшләһәк, менә бит бик шәп бит инде, ысынлап та безнең аманат яшьләр оешмаһына быел Санкт-Петербургтагы 10 ел, һезнең ассоциациягә быел шулай ук 10 ел, әйеме? Һәм менә без Силәбеләр менән дә татыубыз, без төрле региондар менән эшләйбез, менә бездә баюк Швейцариягә Айһылыу Дарбис тоже бергә яңа кушылган ине. Менә Розалия апа, рәхмәт, бергә булайык дип, ул да Санкт-Петербургтан яза. Шуға ысынлап та, менә без һезнең уңыштарыгызга кыланабыз, шулай матур сара үткәргәнегез өчен һезгә котлайбыз һәм рәхмәт әйтәбез. Котлайбыз, ысынлап та, бу уңышлы. Миңа бигрәк тә охшаны һезнең спонсорларыгыздың бөтәле башкортлар булуы һәм бөтәһен дә беләбез инде. Азамат Улбал, хата Нурзилә, свитшоттар, шулай ук һәм башкалар. Шуға без бик шәп үзебезнең ысынлап та башкорт землячествоһының якташтар көсө менән үткәргән сараның шулай шәп үтүенә. Һәм ысынлап та һезнең менә бүген безнең беренче кунактар Башкорт 2.0 проекты сектарында ошо беренче кунактар Азат Кадакбаев һәм Регина Ишбулатова булуына мин шатмын, чөнки улар Мәскәүдә гөрләтеп, шаулатып, төрле саралар үткәреп яталар бит инде. Һәм менә бүген без Мәскәү Халыкайыс өлкәһендә уларның нисек итеп уңышлы саралар үткәрү тураһында һөйләштек. Һәм бу һөйләшү барыһының өчен файдалы булгандыр дип уйлайм. Һәм мин нимә әйткем килә инде, без алдан минең менә максатым бит инде бу ошо һөйләшүләр башкорт телендә булырга тиеш. Менә шундай совпадение беренчедән Азат бик матур итеп башкортча һөйләште. Без чөнки мин Азат менән килеп русча һөйләшкәс, мин уйлаганым, ул башкортча һөйләшә алырмы? Алам икән дип тә һорау бирдем, ул алам тине. Әгәр дә кирәк булһа, русчага ла күсеп китермен тине. Шулай да күсмәне, шундай матур итеп башкортча һөйләшә. Регинаны әйтеп торалар түгел бит инде. Мин шуга бик шатмын беренчедән. Икенчедән, Башкорт 2.0 китабының октябрьдә презентацияһы булгайны бит инде. Белүегезчә, 16 октябрь, аның алдагына Ради Хабировты башлык итеп куйдылар бит инде. Шунда совпадение булды. Икенче совпадение, ул Ради Хабиров кисә әйтте, башкорт телен һөйләшүдә модалы итеп эшләйек дине. Ә мин бит инде уже бер һуңгы 4-5 ай, октябрь аеннан бирле ошо һөйләшүләрдә үткәрергә хыялланып йөргәнем. Шунда ике совпадение вообще бигрәк кызык инде, бигрәк шәп. Бына һин бит әйтәң, бына Азат башкортча һөйләшә. Бүтәһе лә уйлай, мин башкорт телен белмәйм дип. Чөнки башкорт телендә һөйләшмәйм. Һәм дә бүтә кем был эфирде карай, бүтә кешеләргә мин шулай теләгем бар. Һәм башкортча һөйләшегез, әгәр дә берәй ниндәй һүзләрне белмәһегез дип куркмагыз, оялмагыз, һөйләшегез. Без башкорт телен онтырга тиеш түгел, шулай итеп өйдә лә аралашыгыз һәм бына Эльвира, һинең менән хакланам, һин башкортча тап-таза гына итеп һөйләшәһең. Мин башкорт телен аңлайм, бар һүзләрен дә аңлайм, әмма фикеремде русча туплагас, башкортчага тиз генә башкортчага русчадан тәрҗемә итеп тиз генә әйтүе кыен икән дә. Һиңә рәхмәт. Чөнки һин безне ошо зона комфорта вытащил. Сыгардың. Һәм дә мин уйлайм, шулай һинең кунактарың күп итеп буласа, кем башкорт телендә һөйләшә. Күп итеп һөйләшмәй. Чөнки шулай проблема ул бар һәм шул һөйләшмәгән кешеләрдә лә һөйләштер. Ярый. Через одно слово будет русское, но Шулай яйлап
матур итеп һөйләшеп. Мин Регина, һин әйтһәң дә минең өсөн һин бик матур һәм саф башкортча һөйләшәһең. Һәм мин бик шатмын. Шундай вызов алып, шул вызов менән риза булып һәм шул вызовты еңеп сыкканыгыз өсөн зур рәхмәт һеҙгә әйтергә теләйем инде. Мин шатмын һеҙҙең менән һөйләшеүемә. Һәм дә аҙаҡҡы һүҙемде әйтәм дә. Бына Мәскәү һулыҡайы ул ҙур эш һәм дә ошо эште беҙҙең төрлө проекттар үткәрҙе һәм дә ошо проекттар, бөтә проекттар тураһында мин һөйләмәнем, әммә бына ҡыҙҙарҙы кем подготавливал, кто девушек подготавливал. Эйе, был Ясмин студияһы, ул, можно сказать, инициатор и главный организатор Ясмин студия. Улар менән эшләй, улар ҡыҙҙар артынан ҡарайҙар, улар менән эшләйҙәр. Унан тағын да бында башлайыҡ әйтәйем. Ассоциация үҙе теге организаторские способности свои показывает. Тағын да бында нет проект у нас. Шаршауҙа әйттекме? Саптар бер ҡурайсылар ғүмүмән. Именно хотел сказать о том, что ассоциация здесь выступает как именно организатор мероприятия большого, топ-организатор. А бына ҙур эште, бына ҡыҙҙар башҡарҙылар һәм дә уларға мин ҙур рәхмәтемде белдерәм. Ҙур рәхмәт, Азат, ысынлап та беҙ ул ҡыҙҙарҙы әйтмәйенсә булмай ине бит инде. Эйе, беҙ улар тураһында әҙерәк онотоп ҡалдыҡ. Әйе. Алтынай Олимпиада менән. Лукманова Сөмбөл, ҡыҙҙар, Илмира Зәйнетдинова. Күп улар. Һәм шулай уҡ һылыуҡайҙар үҙҙәренә бик афариндарҙыр. Эйе, быйыл һылыуҡайҙар һаман да бөгөн бына киноҡарға барғайныҡ. Бөтәһе лә бергә беренсе һылыуҡай килгәйне, икенселәренә бөтәһенә лә урын занимать итеп уже йөрөп аталар бергә, шуға күңелгә рәхәт. Шәп. Рәхмәт һүҙҙәрен әйтерлек кешеләр бик күп. Был сараның артында күп кенә кешеләр тора. Һәр береһенә рәхмәт әйтеп, һәр береһенә ҡулын биреп, ҡосаҡлап рәхмәт әйткеһе килә, әммә беҙҙең үтеп бара. Юҡ, әгәр ҙә әйтер һүҙҙәрегеҙ булһа, әйтегеҙ, әлбиттә. Мин шатмын, рәхмәт, Азат, шулай итеп әйткәнең өсөн. Ысынлап та мин күҙәтеп барам Әлфиәнең дә яҙыуҙарын, Ясмин студияһының да. Был ысынлап та күрһәтә һеҙҙең дуҫ, татыу, бергәләп эшләгәнегеҙҙе һәм шулай уҡ организаторские способности тип русса әйтәләр бит инде, эшләй белеүегеҙҙе бергәләп һәм ошо ойоштора белеүлекте күрһәтә бит инде. Тимәк, яҡшы сара ойоштороу өсөн шулай уҡ бергәләп һәр төрлө юлдар, төрлө йүнәлештәр буйынса эшләгән кешеләрҙе берләштерә белеү ҙә кәрәк. Бер сәғәттең механизмы һымаҡ бергә эшләһендәр өсөн. Шулай. Һәм мына беҙгә тағы ла бер кеше яҙҙы. Я в восторге от башкирского общения тип илап торған кеше. Смайлига ебәрҙе Наил. Ул Силәбелә йәшәй. Наил ҡушыл беҙҙең осрашыуҙарға киләһе, бәлки тағы ла киләһе эфирҙарҙа беҙ ошо башҡа региондарҙағы беҙҙең милләттәштәребеҙ менән дә осрашыуҙар эшләрбеҙ. Башҡортса һөйләшеп, рәхәтләнеп, Алла бирһә. Шулай. Рәхмәт һеҙгә, Регина һәм Азат. Шундай матур осрашыу булды. Һәм артабанда уңыштар, бергә эшләргә һәм яңынан юғары үрҙәргә ынтылырға теләйем һеҙгә. Рәхмәт. Мәскәүҙә көтәбеҙ һине. Осрашҡанға тиклем мин хәҙер һеҙгә. Пока-пока. Шулай итеп, бөтә тамашасыларға, беҙҙең менән бөгөн бергә булған кешеләргә рәхмәтемде белдерәм. Һорауҙарығыҙ булһа, әгәр ҙә теләктәрегеҙ булһа, тәҡдимдәрегеҙ булһа, артабанда яҙығыҙ. Бөгөн беҙҙең шундай актив, шәп егет Азат Казакбаев Мәскәү һәм Санкт-Петербургтағы Башҡортостан студенттары һәм аспиранттары ассоциацияһының етәксеһе һәм Мәскәүҙәге Шаршау театрына нигеҙ һалыусы һәм уның етәксеһе Регина Ишбулатова булды ҡунаҡта. Һеҙгә тамашасылар, һеҙгә ҙур рәхмәт, афариндар тип әйткән кешеләргә лә ҙур рәхмәт. Беҙ бик шатбыҙ. Һеҙгә оҡшағандыр эфир һәм бик ныҡ файҙалы булғандыр тип ышанам.
Киләһе очрашуларга хәтлем анонсларны карап барыгыз. Киләһе очрашуларда тагы ла бик кызыклы шәхесләр булачак һәм улар менән файдалы очрашулар үткәрәсәкбез.